Ceng Tin-Hungh. Hnoi yie mbuo hnoi daaih leiz-baaix se mv zeiz gorngv cuotv bouc, aengx njapv jienv gauh gamh nziex. Mbuo mbenc Ging-Sou maiv zeiz hungh hec weic zuqc maiv duqv hoqc cuotv daaih. Hnangv mbuo dauh dauh gorngv nor oc, maiv maaih cong-mengh, yaac wuonh zaang yaac maiv gaux, haiz aqc gorx. A'muonz mbuo hiuv, a'hmuangx mbuo hiuv ziangh muonz bueix maiv njormh, dangh gux ndaenx ndaenx nyei njormh nyei daaih, oh my gosh, hnangv nor zoux naaic. Bueix bueix maiv njormh, qaqv hnamv oc, bui mingh bui daaih, bui mingh bui daaih. Mbuo hiuv nyei fai hnamv camv gorx bueix jienv bueix njormh mingh, mbeix buatc gorngv yie zunh doz. Aa? Laengz zingh mbuo Tin-Hungh, ih hnoi mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc nangh daaih. Haa^le^lu^yaa. Oc, Ziouv nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Mbuo mienh lunx mienh, you young folks, I'm sorry, I'm gonna preach in Mien, okay? But today's message is on that outline, so I want you guys to use your phone, go along with the verses that I put on there, okay? So the message today is talking about die on the cross. Who die on the cross, right? Haaix dauh daic yiem ziepc nzaangc jaax? Ndaangc mbuo Tin-Hungh pa'nangh, Ziouv Yesu pa'nangh hnangv nor, Ziouv Yesu zuqc daic. Ih hnoi yie mv zeiz gorngv taux pa'nangh, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu pa'nangh nzuonx tin-dorngh caux Ziouv Yesu, caux Tin-Hungh yiem, zeiz nyei fai? Mv baac ih hnoi yie doz se mbuox mbuo, bun mbuo jangx taux gorngv ndaangc Ziouv Yesu pa'nangh nzuonx tin-dorngh, ninh siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih weic yie. Aav dangh mbuo mangc taux mangc gaax, maaih buo nyungc mbuo zuqc zaah mangc oc. Mv baac se yie oix dorh mbuo mangc taux gorngv, jangx zuqc gorngv ndau wuov, yiem Ging-Sou oc, mbuo ih hnoi mbuo daaih naaiv se mv zeiz ca'bouc daaih. Nyingv aac, laengz zingh a'hneiv meih daaih. Yie sienx gorngv Tin-Hungh dorh meih daaih. Naaiv mv yiemc, mv deix Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv bun taux mbuo yiem naaiv, mv baac lungh ndiev maanc mienh. Tov mbuo lomh nzoih muangx oc. Aav dangh yie gorngv daaih mv haih mengh nor, tov Singx Lingh ganh dorh oc. Mbuo yiem hnyouv tengx daux gaux weic yie, weic zuqc yie cong-mengh maiv gaux, wuonh zaangh maiv gaux. Haaix zanc yie taux zunh doz haiz sin zinx, haiz tauv qiex kuonx, haiz maiv buangv hnyouv, maiv dungx mbuo hnangv nor fai yie naaiv hnangv nor. Mv baac se oix bun mbuo dorh mbuo mangc taux gorngv yiem Baulo, yiem Matv^taai, Maako, Lugaa caux Yo^han, yietc zungv zungv gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax, yaac duqv biopv, yaac duqv pa'nangh nzuonx tin-dorngh. Mbuo jangx taux mangc gaax Ziouv Yesu zoux nyei, ninh gong yiem ziepc nzaangc jaax weic haaix nyungc. Yie dorh mbuo mangc taux gorngv a'jang mbuo baaux nzung Go^laa^go^taa norm mbong naaiv mbuo hiuv nyei fai? Wuov zanc Lomaa baeng ninh mbuo dorh mienh mingh ding yiem naaic ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo gorngv Go^laa^go^taa naaic gorngv taux haaix nyungc? Norm dorngx maaih nqorngv-korqv, skull, Janx gorngv. Nqorngv-korqv buangv nzengc weic haaix diuc? Wuov zanc naaic ninh mbuo mv biopv mienh lorqc, mienh daic naaic ding daic ninh mbuo zoi jienv ndau ga'ndiev naaic daaih bun saeng-kuv norqc la'haaix daaih nyanc. Se daaih maaih nqorngv-korqv buangv nzengc naaic, mv zeiz nzueic nyei dorngx. Mbuo jangx taux Ziouv Yesu zuqc ding yiem naaic, maiv zeiz nzueic nyei. Wuov ndiangx ziepc nzaangc jaax nziaamv liouc dangx qiex weic mbuo dauh dauh. Yiem Maako gorngv taux Ziouv Yesu oc, ninh ganh oix zuqc ndaam ninh ziepc nzaangc jaax, mbuo hoic ninh. Mv daan naaic, ninh mbuo mborqv ninh faaux nziaamv nzengc. Mv daan naaic, meih hiuv nyei fai ninh mbuo saac yaiv ninh gorngv ninh benx Yiutai nyei mienh nyei hungh naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux, zorqv norm hungh ningv longc njimv zoux daaih, mv zeiz hei heng an ninh nqorngv, mv baac zatv njiec baqv ninh nyei nqorngv liouc cuotv nziaamv oc, zungv sieqv maiv duqv. Yiem lungh ndorm zanc nduoh norm ziangh hoc, ninh mbuo ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem 12 mong mingh taux 3 mong nyei ziangh hoc, lungh hmuangx nzengc oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem 3 mong lungh aanx zanc, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Ninh weic haaix diuc heuc gorngv taux naaic, Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Dangh mbuo hoqc hiuv taux gorngv weic haaix diuc longc norm ziangh hoc. Ninh heuc naaic se mv zeiz gorngv ninh mun gorx, mv baac ninh heuc naaic se weic zuqc haaix nyungc. Naaic se yiem Maako 37 yiemc, Yesu aengx heuc nzunc qiex hlo nyei ziouc dangx qiex mi'aqv. Ziouv Yesu gengh daic, mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv gorngv jaav mv fai mbuo gorngv gouv daaih hnangv, mv baac mbuo doqc Ging-Sou ninh gengh daic. Yie bun mbuo mangc taux yiem wuov naaic ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo zaah daaih longc ndau wuov ding naaic, ding mienh naaic, ninh mbuo gorngv 6 inches to 9 inches. Yie mingh huaav wuov fai jauv nzaaux duqv norm ding daaih bun mbuo mangc. Naaiv naaic, yie mingh nzaaux mv baac mangc jienv janx mbuo doic ninh mbuo laaic duqv mingh zoux hitv ga'naaiv. Ok, naaiv norm ding naaiv mbuo mangc maah. Naaiv yie ndorqc daaih about 6.5 inches oc. So janx gorngv nor ninh mbuo longc ding ding deix yiem zanc-zanc jaax naaic, 6 mingh lorz nduoh. So ga'ndauv deix dien naaiv mbuo mangc gaax ding, ding bieqc Yesu nyei buoz caux ninh nyei zaux. Yie bun mbuo jangx taux naaic hnangv lorqc, mv zeiz gorngv hungh hec. Janx gorngv ndiux jienv naaic ziepc nzaangc jaax naaic, yiem 6 norm ziangh hoc mingh lorz 4 hnoi naaic, mienh aqv daic oc, yaac maiv noic duqv daic. Siouc kouv yiem naaic, mbuo beiv mangc gaax, mbuo buonv ganh daic siepv, mbuo biu ndortv ndo, ndortv wuom, wuom ziemx mv lauh. Mv baac meih ndiux naaic ziepc nzaangc jaax naaic, 6 norm ziangh hoc mingh lorz 4 hnoi naaic, sai dangx qiex. Weic zuqc meih ndiux jienv naaic, maiv duqv wuom hopv, mun gorx meih cangx diev maiv duqv, nziaamv liouc cuotv yiem Ziouv Yesu nyei buoz caux ninh nyei zaux. Tauv qiex maiv gaux. Yie zunh doz zungv tauv qiex haiz mv buangv hnyouv oc. Mbuo beiv taux mangc gaax Ziouv Yesu ninh ndiux jienv naaic ndongc naaic nyei kouv weic mbuo yietc zungv. Tov mbuo mv dungx la'kuqv oc. Yie dorh mbuo mangc taux naaic hnangv lorqc, mienh muoz-doic. Weic zuqc maaih norm hnoi Ziouv Yesu pa'nangh se maaih jiex daaih wuov leiz-baaix hmz Ziouv Yesu zuqc daic oc. So Ziouv Yesu zoux nyei gong, ninh zoux ziangx. Ziouv Yesu zoux nyei gong bun mbuo sienx Giduc nyei mienh nyei gorn-ndoqv sienx fim se yiem naaic Ziouv Yesu. Ziepc nzaangc jaax se biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en bun yietc zungv lungh ndiev maanc mienh. Ziepc nzaangc jaax se benx dongh jaaix haic nyei oc. Mbuo baaux nzung gorngv jaaix haic nyei ziepc nzaangc jaax, jaaix haic nyei bun nziaamv. Ziouv Yesu ganh jaauv, maiv maaih haaix dauh haih jaauv. So ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc, buo joux waac naaic. Da'yietv, why did Jesus have to die on the cross? Weic haaix diuc Ziouv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax? Da'nyeic, what does Jesus' death symbolize? Ziouv Yesu daic beiv taux fai, beiv taux haaix nyungc fai maaih haaix nyungc eix leiz? Da'faam, could we gain salvation in any way besides Jesus' death? Cuotv liuz Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo aengx maaih ganh diuh jauv duqv njoux nyei fai? Ih hnoi mbuo mangc nyei se dongh deix buo diuc oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo ceng yie mbuo lungh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yie mbuo ceng taaih meih Ziouv Tin-Hungh, weic meih nyei hnamv, Ziouv aac, meih baengh fim jiex, meih cing-nzengc jiex, meih dunh yunh nzoih, meih zeix nyungc-nyungc naaiv lungh ndiev. Yie mbuo ih hnoi taaih meih. Yie mbuo maaih norm hnoi se weic meih nyei hnamv bun njiec taux meih nyei kuv ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc. Jangx jienv oc, deix buo norm waac naaic. Weic haaix diuc Ziouv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax? Yie gorngv mbuo baamh mienh yiem Aa^ndam ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Yiem Aa^ndam maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc gorngv wuov zanc Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih yiem wuov huingx njien-youh orn-lorqc. Aa^ndam caux Yesu, caux Tin-Hungh jiex mingh jiex daaih maaih jiu tong, nauc nyitc, baengh orn, ninh gorngv paradise. Yiem ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yiem naaic jiez gorn daaih zuiz yiem ninh, Aa^ndam, jiez gorn linh taux mbuo yietc zungv maanc mienh, zeiz nyei fai? Hnangv nor se mbuo cuotv seix daaih dongh mbuo oix nyei, maiv hnangv, maiv doix Ziouv, dongh Tin-Hungh oix nyei. Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mbuo maiv haih, maiv oix zoux. Yiem Baulo gorngv, mbuo oix zoux nyei maiv horpc zoux, mbuo yaac zoux. Weic zuqc zuiz yiem Aa^ndam jiez gorn. Hnangv nor se mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei maengc se daaih bun mbuo mangc mv buatc jauv, lorz maiv buatc jauv, lorz haaix nor lorz duqv buatc jauv nzuonx taux tin-dorngh. Zuiz bun mbuo m'zing maeqc hmuangx mingh oc, mbuo mangc maiv buatc jauv, lorz maiv haih nzuonx taux Ziouv Tin-Hungh wuov. Hnangv nor se daaih mbuo nyei zuiz, jang ninh mbuo gorngv wuov, mbuo nyei zuiz naaic zuqc maaih laanh mienh jaauv. Mv maaih mienh jaauv, Naaiv zuiz nor mbuo zuqc daic. Gorngv taux daic se lingh wuonh zuqc daic. Maiv gunv hnangv nor baac oc, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo ndongc naaiv waaic, ndongc naaiv la'hopv, ndongc naaiv maiv zic zinh mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo zuqc mietc. Ziouv Tin-Hungh oix mbuo nzuonx daaih lorz ninh caux ninh horpc hnyouv. Ninh haaix nor zoux? Ninh cingx daaih fungx Ziouv Yesu njiec baamh gen, cingx daaih benx naaic diuh jauv. Ziouv Yesu ganh nduqc dauh dorh mbuo nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem Yo^han Sou 3 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix baamh mienh duqv njoux hnangv. Zeiz nyei fai? Mbuo horpc zuqc Tin-Hungh nouz, Tin-Hungh mietc, mbuo zuqc mbuo maaih zuiz. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic, ninh paaiv Ziouv Yesu njiec baamh gen maiv zeiz dingc zuiz. Horpc zuqc dingc nyei lorqc, mv baac ninh maiv zeiz dingc mbuo nyei zuiz, kungx oix mbuo baamh mienh duqv njoux. Mbuo jangx zuqc wuov zanc Tin-Hungh dingc zuiz yiem loz-ngaengc buv hnangv nor. Maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh hnangv nor zoux ninh mietc nzengc. Mbuo hnamv mangc gaax, dauh Tin-Hungh naaic gorngv ninh hnamv mienh, ninh fu hnangv nor zoux? Weic zuqc ninh mbuo maiv goiv hnyouv, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Cingx daaih Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cingx daaih paaiv ninh nyei Dorn njiec baamh gen. Mbuo jangx taux naaic, Ziouv Yesu daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic div meih caux yie, weic zuqc mbuo ganh maiv haih njoux mbuo ganh, mbuo ganh maiv maaih hnyouv za'eix. Mbuo zungv benx ndau wuov mangc mv buatc nyei mienh, mbuo haih dorh ganh dauh. Nor sai Ziouv Yesu njiec se div, janx gorngv substitute, div mbuo. Mbuo horpc zuqc ding ziepc nzaangc jaax, mbuo nyei zuiz horpc zuqc ndiux wuov. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, yie laengz ndaam. Yie laengz ndaam meih nyei zuiz, laengz ndaam nyei zuiz, laengz ndaam maanc mienh nyei zuiz. Mbuo hnamv mangc gaax oc. Mbuo mv horpc zuqc duqv zipv Tin-Hungh nyei en lorqc, ninh hnamv lorqc. Mbuo nyei zuiz naaic horpc zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac Ziouv Yesu ganh tengx mbuo ndaam. Mbuo hiuv fai yie zoux gong yiem loh oc, duqv 25 hnyangx. Yie mv haiz jiex gorngv haaix dauh zuiz-mienh naaic maaih ganh dauh mingh div ninh mbuo. Ninh mbuo mingh saanx dingc ninh mbuo naaic, ninh mbuo bieqc loh bieqc yietc liuz fai saanx gorngv dingc ninh mbuo daic. Mv haiz jiex gorngv, o, yie, o, korv-lienh haic meih nyei Smith aac, meih, ninh mbuo dingc zuiz zuqc daic, yie mingh div meih gaax. Mv haiz jiex mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh zoux duqv lorqc. Ninh mbuo zungv gorngv kungx oix pienx hnangv oc, mv gunv ninh mbuo zoux dorngc mv baac bun mbuo hnamv taux oc, Ziouv Yesu daaih div meih div yie. Nor mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz. Mouz laanh mienh, Ging-Sou mbuox mbuo oc, yiem Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc, mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go haic. Hnangv naaic nor, Aa^ndam ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Dauh dauh mienh oc, naaiv Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh, Aa^ndam nyei zuiz, mbuo ganh zoux nyei zuiz, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc, Tin-Hungh ninh cing-nzengc. Mv daan naaic, yiem 6 zaang 23, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Hnangv jangx gorngv wuov, mbuo nyei zuiz naaic mbuo horpc zuqc daic aqv. Zuiz nyei gong-zinh naaic mv zeiz gorngv bun mbuo haih duqv njoux fai duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cuotv liuz mv dauh Ziouv Yesu Giduc, laengz ndaam meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz. Yiem Aa^ndam ziqc zuiz Tin-Hungh, ninh nyei zuiz hnangv yie gorngv, yiem naaic jiez gorn taux lungh ndiev maanc mienh, zeiv-fun zeiv-faqv, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv. Hnangv mbuo mv gaengh goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu nor, mbuo yaac maaih mv norm zuiz yiem Aa^ndam daaih, oix zuqc daic, maiv haih duqv longx. Mv daan Aa^ndam nyei zuiz linh taux mbuo, mv baac mbuo ganh zoux nyei zuiz ni, mbuo nimc ga'naaiv, luv mienh, daix mienh, gorngv waac-doqc, mv deix yietc zungv mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu oc, Tin-Hungh hnamv mbuo. Gorngv taux zuiz linh, maaih dauh janx nor, ninh mv maaih cie, ninh qiemx zuqc mingh bank. Yie hnamv daaih yie gorngv naaiv mbuo hiuv duqv. Ninh qiemx zuqc mingh bank, ninh heuc ninh nyei doic, Ei, tov meih dorh yie mingh bank oc, yie zuqc mingh tiuv nyaanh. Ninh doic mv haih fungc zoux dorh ninh mingh. Taux wuov ninh doic dingh jienv wuov ga'nyiec, ninh bieqc gu'nyuoz bank mingh. Mbuo mv hnamv ndongc haaix lorqc oc, gorngv nyei doic qiemx zuqc mingh bank tiuv nyaanh fai zorqv nyaanh. Ninh doic siepv siepv cuotv daaih, ninh gorngv, Mi'aqv, mbuo mi'aqv loh, mbuo mingh da'laatc maaiz ga'naaiv nyanc. Zoux gorngv nor, M'dauh doic naaic mv mbuox, ninh bieqc mingh luv mbaengh cuotv daaih, ninh gorngv mbuo mingh lorz ga'naaiv nyanc, janx zorqv zuqc hnangv nor. Dongh meih niouv cie daaih meih mv hiuv baac meih zuqc ndaam nyei fai? Zuqc ndaam oc, mv gunv meih zuiz gauh heng diqv dien mv baac meih mv haih gorngv, O, naaic yie mv hiuv aqv, ninh nyei doic ganh mingh. Wuov ndiev naaic maaih camv nyei lorqc. Weic zuqc Aa^ndam nyei zuiz zoux jiez gorn daaih maiv muangx Tin-Hungh njiec taux mbuo. Mv gunv mbuo mv yiem norm ziangh hoc mv baac mbuo yaac zuqc ndaam. Hnangv dauh janx-doic nor zuqc ndaam, ninh zungv mv bei taux oc. So bun mbuo hnamv taux gorngv, za'faanh mv zeiz Ziouv Yesu siev ninh maengc oc, tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz nor, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo yaac mv duqv zuiz guangc nqoi. Mbuo nyei, Ging-Sou gorngv, zuiz nyei gong-zinh hnangv nor oix zuqc daic. Mbuo zoux gong mbuo bietv duqv nyaanh, zuiz nyei gong-zinh oix zuqc daic. Nyungc maaih deix gorngv yie benx mienh longx mienh ni. Yie benx mienh longx mienh. Yie maiv hemx haaix dauh, yie maiv daix haaix dauh, liemh saeng-kuv zungv yie mv daix oc. Yie benx mienh longx mienh. Yie hnamv daaih mbuo maaih nyei lorqc, mienh longx mienh oc. Mv baac Ging-Sou nor mbuox mbuo, yiem Lomaa Sou da'3 zaang 10 yiemc, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie gorngv maiv maaih haaix dauh fai maaih kuv mienh oc. Yietc dauh maiv maaih. Yaac mbuo benx kuv mienh zoux longx yaac nyei lorqc, mv baac cuotv liuz maiv haih fiqv mbuo ganh nyei zuiz. Mv duqv mbuo zuiz nzaaux nzengc. Mbuo benx kuv mienh. Laengz zingh mbuo benx kuv mienh, mbuo qiemx zuqc maaih kuv mienh, mv baac zuiz, benx kuv mienh maiv haih tengx mbuo nzaaux nzengc zuiz. Ging-Sou mbuox mbuo maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai maiv maaih kuv mienh oc. Yietc dauh maiv maaih. Nyungc gorngv, yie zoux kuv sic, yie tengx mienh jomc mienh, yie mingh huaav ndau wuov mienh gox mienh nyei biauv, zorqv lai-hnaangx bun ninh mbuo, yie tengx mienh gomv biauv, yie zoux kuv sic, longx jiex ndaangc lorqc oc, horpc zuqc zoux nyei. I^saa^yaa Sou 64 da'6, yie mbuo yietc zungv ziouc hnangv maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic yaac hnangv laih hlopv nyei lui-houx. Wuov, naaiv, mienh muoz-doic, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei cing-nzengc, mbuo hnamv daaih mbuo ndongc haaix nyei benx kuv mienh, mbuo ndongc haaix nyei zoux kuv sic, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv maaih Ziouv Yesu nyei bu nziaamv nor, mbuo daaih zuiz nyei gong-zinh daaih zuqc daic. Mbuo nor hnamv, nyungc mbuo mv zoux kuv sic fai? Mv zeiz lorqc, mbuo gunv zoux jienv mingh maah. Mv baac duqv njoux nyei jauv, duqv zuiz guangc nqoi naaic, maiv zeiz mbuo zoux kuv sic fai benx kuv mienh. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc haih bun Tin-Hungh korv-lienh mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic horpc zuqc duqv dingc zuiz yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo ganh benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo oc, ninh fungx ninh nyei Dorn njiec baamh gen. Ninh ndaam meih nyei zuiz caux nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh norm ziangh hoc jang ninh gorngv wuov, Tin-Hungh aac, Tin-Hungh aac, meih caux hnyungv leih yie nor wuov, weic zuqc ninh ndaam jienv mbuo maanc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh cing-nzengc norm ziangh hoc, Tin-Hungh leih ninh nyei Dorn weic zuqc Ziouv Yesu ndaam jienv mbuo nyei zuiz benx zuiz-mienh zeiz fai? Tin-Hungh cing-nzengc. Ziouv Yesu ndaangc ninh ndaam mbuo nyei zuiz ziepc nzaangc jaax ninh yaac benx cing-nzengc. Mv baac dongh norm ziangh hoc, dongh ninh ndaam mbuo maanc mienh nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax norm ziangh hoc ninh gorngv naaic, weic zuqc ninh ndaam jienv mbuo nyei zuiz ninh benx zuiz-mienh zeiz nyei fai? Dongh norm ziangh hoc naaic, se daaih gorngv Tin-Hungh, meih caux hnyungv leih yie. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, ninh maaih lingc guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh cing-nzengc, ninh dunh yunh nzoih, ninh zingx. Yiem 1 Bide da'2 zaang 24 yiemc. Dongh naaiv oc, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv, weic zoux horpc hnangv, weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Mbuo gorngv taux Ziouv Yesu siouc mun, siouc nyaiv, nziaamv, mborqv faaux nziaamv, weic meih caux yie, weic mbuo duqv zorc longx. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz yiem Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Nyungc beiv taux hnyungv, beiv taux hnyungv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Maaih hnyouv eix leiz, Ziouv Yesu njiec baamh gen, ninh benx baamh mienh, zeiz nyei fai? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, 100% baamh mienh, 100% Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv maaih nduqc diuh jauv fai maaih nduqc nyungc za'eix haih tengx duqv mbuo lungh ndiev maanc mienh, cingx daaih fungx ninh nyei Dorn njiec baamh gen, Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu daaih benx yietc dauh gu'nguaaz cuotv seix, mbuo hiuv nyei ninh gouv. Hnangv mbuo baamh mienh nor, yaac hlo daaih, yaac hiuv duqv nyiemv, hiuv duqv nzauh nyei oc. Mv baac maaih yietc nyungc mv hnangv mbuo naaic hnangv nor, mbuo hiuv nyei saah? Yietc nyungc naaic maiv doix mbuo naaic, weic zuqc Ziouv Yesu naaic cing-nzengc. Ziouv Yesu naaic cing-nzengc dunh yunh. Maiv gunv ninh 100% baamh mienh mv baac ninh maaih lingc maaih qaqv, ninh maiv baamz zuiz, maiv ziqc zuiz haaix dauh. Yiem Aa^ndam ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, mbuo doqc Loz-Ngaengc buv nor oc, Loz-Ngaengc Sou nor gorngv taux Tin-Hungh qiemx zuqc zuiz naaic zuqc fiqv, se haih duqv longx, zeiz nyei fai? Yiem Aa^ndam ziqc zuiz Tin-Hungh daaih wuov zanc, Ziouv Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh oix, weic zuqc ninh maaih cing-nzengc, ninh nyei leiz cing-nzengc, ninh cing-nzengc. Mbuo benx zuiz-mienh, qiemx zuqc fiqv zuiz hnangv nor zoux. Maaih domh sai tengx mbuo, mbuo zuqc daix saeng-kuv, zeiz nyei fai? Wuov zanc oc, Loz Ging-Sou gorngv taux weic zuqc mbuo qiemx jienv zaeqv, wuov norm zuiz naaiv qiemx jienv zaeqv zuqc jaauv. Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix jaauv? Wuov zanc nor mbuo fongc horc ziec saeng-kuv. Ziec saeng-kuv naaic zuqc longx nyei, mv maaih haaix ndau waaic. Dauh dauh ziec bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh qiemx zuqc naaic. Tin-Hungh se Tin-Hungh, ninh cing-nzengc. Mv maaih naaic nor, ninh hnangv haaix guangc mbuo nyei zuiz oc? Wuov zanc se hnangv naaic nor. Oix zuqc maaih maengc nyei saeng-kuv, mv zeiz daic mingh la'guaih nzaaux daaih fongc horc ziec bun Tin-Hungh, mv zeiz lorqc. Maaih maengc nyei, longx nyei, cing-nzengc nyei, mv maaih haaix ndau waaic nyei saeng-kuv oc. Saeng-kuv se gorngv taux yungh fai ngongh fai oc. Ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Cingx daaih hnangv nor se Tin-Hungh se haih guangc mienh nyei zuiz. Maiv gunv haaix nyungc zuiz mbuo zoux, Tin-Hungh nyei leiz ninh maaih ziangx oix zuqc fiqv. Hnangv nor cingx daaih, Ziouv Yesu daic se beiv taux gorngv cing-nzengc nyei, dunh yunh nyei. Jangx mbuo gorngv wuov, ninh yiem naaiv baamh gen, ninh mv maaih norm dorngx dorngc. Ninh benx cing-nzengc nyei, puix duqv Tin-Hungh longc, se daaih haih siev ninh ganh, ziec ninh ganh weic mbuo maanc mienh. Mbuo naaic benx zuiz-mienh, mbuo hnangv nor haih tengx ganh dauh zuiz-mienh fiqv zuiz? Ziouv Yesu ganh dauh dauh, ninh benx gorngv, He became a living sacrifice, dongh ninh ziangh jienv nyei dunh yunh nyei, longc ninh ganh nyei sin zaangc, longc ninh ganh ziangh maengc daic nyei ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Matv^taai Sou 20:28, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Mbuo hiuv duqv hungh diex daaih nor, mbuo mienh hnangv nor zoux baamh mienh aqv. Mbuo fu-sux, mbenc ziangx longx nyei zipv, ndoqv jienv m'nqorngv mingh, dorh jienv ga'naaiv mingh ziec bun. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu maaih lingc gauh hlo jiex baamh mienh nyei hungh. Ninh daaih, ninh ziouc gorngv ninh daaih maiv zeiz oix mienh fu-sux ninh. Ninh daaih weic fu-sux mienh, fu-sux mbuo. Mv daan naaic, ninh daaih siev ninh nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Ziouv Yesu dunh yunh, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh haih zoux duqv hnangv. Tin-Hungh oix nyei, ninh mauv nyei, ninh nyei leiz-latc ninh njiec daaih nyei, dongh naaic aqv, longc ninh nyei Dorn. Tin-Hungh biux mengh gorngv, dongh ninh laengz nyei ngaengc waac wuov zanc caux Mose fai Apc^laa^ham loz-hnoi wuov oc, longc saeng-kuv ziec. Mv baac ih zanc Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei kuv ndoqc Dorn biux mengh gorngv longc ninh nyei Dorn ziec meih nyei, fiqv meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz. Hnangv nor cingx daaih mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei nyungc lorqc, mienh muoz-doic. Oix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. Cing-nzengc dunh yunh, Tin-Hungh maaih kuv za'eix, qiemx zuqc nyei baengh fim se ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc. Peix Fu. Yiem Baulo, Baulo gorngv taux yiem da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 21 yiemc, Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh. Jiex gorngv wuov, Ziouv Yesu Giduc mv maaih zuiz, mbuo hiuv duqv nyei. Ninh benx mienh yaac benx Tin-Hungh. Ninh maiv maaih zuiz, mv baac Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. So mbuo haaix nor haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Mbuo zuqc caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Dangh taux nqa'haav laai mbuo mangc gaax haaix nor caux Ziouv juangc maengc ziangh. Bide yaac gorngv taux yiem 1 Bide 3 zaang 18 yiemc, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorng yietc liuz, yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx mienh, zuangx zuiz-mienh daic weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daic, zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Siev ninh ganh weic mbuo. Siev ninh ganh yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv siouc nyaiv ndaam maanc mienh nyei zuiz. Yietc nzunc dorng yietc liuz, mbuo cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo cingx daaih lingh wuonh maiv zuqc daic weic mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo longc saeng-kuv ziec hnangv nor wuov zanc wuov, ziex nzunc yaac ziex nzunc. Mbuo ziqc zuiz aengx daix saeng-kuv ziec. Mbuo dorngc nyei zuiz mbuo aengx daix saeng-kuv ziec. Maiv maaih jomc. Mv baac Ziouv Yesu daaih yietc nzunc dorngx yietc liuz. Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Nyungc mbuo mv ziqc zuiz Tin-Hungh nyei fai? Yiem Ziouv Yesu daic ziqc zuiz Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac Ziouv Yesu daic, dongh wuov Aa^ndam ziqc zuiz daaih dongh norm zuiz mbuo guangc nqoi, mv baac dongh mbuo zoux nyei zuiz naaic, mbuo hnoi-hnoi tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Bieqc hnyouv nyei saah? Ong-taaix-ngaeqv nyei zuiz yiem Aa^ndam daaih, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx ndaam mbuo norm zuiz. Mv baac mbuo hnoi-hnoi zoux nyei zuiz ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Nor se gorngv mbuo zanc-zanc ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc zuiz oc. Jangx jienv oc, Ziouv Yesu daic, ultimate sacrifice, daaih yietc nzunc dorng yietc liuz, se daaih bun Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix yiem ninh nyei Dorn, cing-nzengc nyei Dorn. Mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz Ziouv Yesu nor, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv bun mbuo nyei Tin-Hungh buangv hnyouv lorqc. Weic zuqc Tin-Hungh oix nyei oc, Tin-Hungh nyei za'eix, ninh nyei leiz-latc naaic, mbuo zuiz-mienh naaic, mbuo daaih zuqc daic hnangv. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh ninh nyei en, ninh nyei korv-lienh. Mbuo laengz zingh ninh laengz siev ninh nyei kuv ndoqc Dorn oc, weic mbuo maanc mienh. So ih hnoi bun mbuo jangx taux gorngv mv dungx la'kuqv. Norm hnoi naaiv longc jienv haic. Mbuo hnoi-hnoi baaux nzung gorngv Ziouv daic weic mbuo, Ziouv daic weic mbuo oc, mbuo mv jangx taux gorngv ndongc haaix nyei kouv. Nyungc mbuo haaix nor zoux? Mbuo mv zuqc ziec saeng-kuv, mv zuqc ziec haaix nyungc aqv. Ziouv Yesu tengx mbuo zoux ziangx. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem Matv^taai Sou 22:37. Ziouv Tin-Hungh oix longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv daan naaic, mv baac zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv, maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv, se mbuo ganh nyei maengc. Hnangv nor se daaih gorngv, mbuo zuqc fioux mbuo ganh cing-nzengc weic kaux Ziouv Yesu Giduc nyei buoz nziaamv. Zorqv mbuo ganh fungx bun Ziouv Tin-Hungh duqv. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo hnamv nyei sic, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, hnamv Tin-Hungh. Da'faam, nqa'haav laai, siepv nyei. Could we gain salvation in any way besides Jesus' death? Cuotv liuz Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo maaih ganh diuh jauv duqv njoux nyei fai? Ziouv Yesu zoux ziangx ninh nyei gong, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih, weic yie, weic lungh ndiev maanc mienh. Ging-Sou yaac mengh mengh nyei mbuox mbuo oc, Ziouv Yesu gengh daic. Ziouv Yesu gengh nangh, zuqc biopv yaac nangh daaih. Mv baac mbuo hiuv fai maaih mienh camv maiv sienx. Ninh maiv sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh, Ziouv Yesu se maaih hatc maaz ndongc naaic. Mbuo hnamv gaax oc, dieh nyungc sienx, yie dorh i nyungc daaih beiv bun mbuo mangc hnangv oc. Maaih camv nyei lorqc. Da'yietv se Jehovah Witness believer oc. Jehovah Witness mbuo haiz nyei, Yehova wuov, mbuo geh jienv luv tipc jiex nyei daaih wuov oc. Ninh mbuo sienx nyei naaic dongh naaiv nangv nangv nyei mbuox mbuo duqv, beiv mangc taux dongh mv deix mienh oc, dongh mv nyungc sienx. Mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh se ninh nyei mbuox heuc Ye^ho^waa, God the Father, whose name is Jehovah. Ninh nyei mbuox heuc Ye^ho^waa. Ninh yietc dauh zien Tin-Hungh. Mbuo yaac fih hnangv mbuo sienx gorngv mbuo Ye^ho^waa mbuo nyei Tin-Hungh naaic, Zaangc Diex naaic yietc dauh zien Tin-Hungh dongh naaic. Mv baac ninh mbuo sienx nyei naaic, Ziouv Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei dauh dauh Dorn, Dorn la'gauv, mv caux Tin-Hungh fih ndongc. Ninh mbuo mv sienx gorngv Ziouv Yesu naaic benx Tin-Hungh, mv caux Tin-Hungh fih ndongc. Ninh mbuo kungx gorngv Ziouv Yesu naaic Tin-Hungh zeix daaih hnangv, so mv haih caux Tin-Hungh fih ndongc. Naaiv Jehovah Witness oc. Ninh mbuo sienx gorngv, ninh mbuo njaaux nyei gorngv Singx Lingh naaic mv zeiz zien yietc dauh. Hnangv mbuo sienx nor, mbuo maaih Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh. Mv baac ninh mbuo sienx naaic, ninh mbuo njaaux naaic Singx Lingh naaic mv zeiz mienh, mv zeiz yietc dauh hungh, mv zeiz yietc dauh maaih lingc, kungx tengx Tin-Hungh zoux gong nyei yietc dauh hnangv. Dongh naaic hnangv. Nyei duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo nyei sou naaic, ninh mbuo njaaux gorngv haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic, ei mbuo hnamv cuotv dongh ninh mbuo doqc ninh mbuo nyei sou naaic, ninh mbuo gorngv take in knowledge, da'faanh meih bieqc hnyouv taux ninh mbuo sou nor meih duqv njoux aqv. Mbuo hnamv daaih ndongc haaix? Pioux oc. Mv baac maaih mienh sienx hnangv nor nyei. Da'nyeic nyungc sienx Mormon. Mormon sienx gorngv maaih buo dauh Tin-Hungh. Okay? So mbuo sienx naaic Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh benx yietc dauh. Ninh mbuo sienx naaic Singx Diex yietc dauh Tin-Hungh, Singx Dorn yietc dauh Tin-Hungh, Singx Lingh yietc dauh Tin-Hungh. Ninh sienx gorngv maaih buo dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv mbuo baamh mienh daic mingh naaic mbuo haih benx Tin-Hungh nyei. Mbuo daaih hnangv Tin-Hungh nor. Ninh mbuo gorngv duqv njoux naaic, mbuo zuqc bietv, oix zuqc zoux, longc sienx fim, mv gaux, oix zuqc zoux gong, yaac zuqc leiz-latc, mbuo yaac zuqc ei. Bieqc hnyouv nyei fai? Ganh nyungc nyei oc. So bun mbuo mv dungx bieqc hnyouv. Yie dorh naaiv daaih bun mbuo mangc taux beiv taux naaiv lorqc. Mv baac se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx se Ziouv Yesu Giduc, zien Tin-Hungh. Ninh njiec baamh gen, mv zeiz gorngv weic ninh ganh duqv longx fai weic haaix dauh fu-sux ninh, oix mienh fu-sux ninh. Ninh daaih fu-sux ganh mienh, siev ninh maengc. Ziouv Yesu ndaangc ninh mingh ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv taux hnyouv, mbuo waac naaic se maaih haaix diuh jauv haih bun mienh duqv njoux. Ziouv Yesu ninh ganh gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Bieqc hnyouv nyei fai? Yesu dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei ei, mbuo zoux nyei sic fai bietv duqv oc. Ziouv Yesu, ninh dongh mingh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Ziouv Yesu ganh gorngv, cuotv liuz kaux yie, kaux Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv nor ninh daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh yaang jienv ninh buoz, ken jienv mbuo baamh mienh, ninh mv jiev buoz nanv jienv Tin-Hungh nyei buoz. Mbuo haih mingh duqv taux Tin-Hungh, oix zuqc jiex ninh. Haaix dauh mingh duqv Zaangc Diex wuov, zuqc daaih lorz yie nor. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic. Yiem Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Mv maaih. Naaiv Ging-Sou gorngv oc, mv zeiz yie gorngv. Yiem Gong-Zoh yie doqc zuqc nor 4 zaang 12 yiemc. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Yesu ganh nduqc dauh mbenc ziangx jauv bun mbuo. Ninh zoux nyei gong ninh zoux ziangx weic haaix diuc mbuo maiv zipv ninh, mbuo sortv mingh lorz ga'hlen. Ninh ganh maiv maaih haaix dauh aqv haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc Tin-Hungh oc, yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun maanc mienh fai bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Kungx Yesu ganh nduqc dauh zoux nyei gong, mbuo zuqc zipv yiem naaic. Maiv maaih ganh diuc jauv aqv oc. Mbuo hnamv daaih naaic, Tin-Hungh dunh yunh nyei fai? Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh meih naaic haaix jangx ceng-hlo deix mborqc, Weic zuqc nyungc bun nduqc diuh jauv hnangv laeh, bun nduqc dauh mienh hnangv, Ziouv Yesu hnangv laeh. Horpc zuqc maaih ganh diuh jauv nyei. Mbuo haiz mienh gorngv, hei, sienx nyungc longx lorqc, mbuo daaih mingh wuov norm dorngx, ca'maanc mbungh longx, sienx haaix nyungc longx nyei lorqc, mbuo daaih mingh wuov norm dorngx. Yiem Ging-Sou gorngv nor, sienx Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh, ninh ganh nduqc dauh koi jauv bun mbuo hnangv. Cuotv liuz ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Bieqc hnyouv nyei oc. Sou diuh nzunc mienh gorngv nor, mbuo manc-manc nyei, ei yie mbuo Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh daic weic meih caux yie hnangv. Cuotv liuz naaic maiv maaih ganh dauh aqv, mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex oc, haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv mbuo baamh mienh oc, mbuo maiv oix Tin-Hungh dingc nyei zoux nyei nor, mbuo ganh oix goiv. Naaiv se daaih maaih ziex nyungc fingx ninh mbuo goiv ninh za'eix, ninh mbuo za'eix cuotv daaih gorngv hnangv nor mingh cuotv taux Zaangc Diex oc. Maiv zien lorqc. Tin-Hungh zoux duqv weic zuqc ninh ganh benx Tin-Hungh, ninh yaac zoux hnyouv ninh zoux duqv, zeiz nyei fai? Oc. So laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu Giduc, ninh nyei kuv ndoqc Dorn. Wuov zanc Aa^ndam caux Tin-Hungh maaih jiu tong, horpc hnyouv, horpc fim dongh eix yiem wuov huingx. Mbuo ih zanc yaac haih maaih norm qangx caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic mbuo kaux mbuo Ziouv Yesu Giduc, mv zeiz gorngv weic mbuo ganh zoux nyei banh zeic fai za'eix. Mbuo yaac haih maaih buonc. So mbuo hnangv naaiv duqv zipv naaiv norm njoux en, mv fai bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac haiz jiex nyei, jiex daaih norm leiz-baaix fin-saeng yaac dorh mangc taux naaic oc. Zaih nyei fai? Mienh muoz-doic, waac naaic gorngv, is it too late? Mv zaih lorqc. It's never too late. Our Savior who gave up his life for you and me wants to spend time and relationship with you. Gorngv taux Ziouv Yesu, mbuo nyei njoux en, njoux Ziouv Yesu Giduc, siev ninh nyei maengc, ninh oix maaih lengc jeiv nyei ziangh hoc jiu tong caux meih, benx meih nyei doic. Mbuo zuqc hnangv nor zoux. How can we obtain eternal life and forgiveness? Mbuo hnangv naaic duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv naaic duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou fiev jienv gorngv yiem Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc, John 11:25. Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv daic, ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Yesu dongh bun mienh nangh daaih. Naaiv mbuo mienh nyei waac faan mv baac Janx gorngv, I am the resurrected and the life. Yie se dongh nangh daaih yaac benx ziangh maengc. Janx nor faan hnangv nor lorqc. Mbuo mienh nor gorngv Yesu bun mienh nangh daaih. Zeiz lorqc, mbuo sienx kaux ninh bun mienh nangh daaih mv baac, I am the resurrected and the life. Yie se dongh nangh daaih yaac ziangh maengc wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh oc, mienh muoz-doic. Yie haiz mienh Janx fai mbuo yaac haiz jiex nyei, daic yietc nzunc hnangv nor, cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc, cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc. Bieqc hnyouv nyei, mbuo haiz jiex nyei oc. Cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc naaic, bun cing gorngv mbuo yiem mbuo nyei maa ga'sie cuotv seix, hnangv mbuo mv goiv hnyouv longc lingh wuonh aengx siang-yungz jiex nor, mbuo daic, mbuo sin yaac daic, lingh wuonh yaac daic, benx daic i nzunc. Mv baac mbuo cuotv seix i nzunc se mbuo cuotv seix yiem maa ga'sie cuotv, liuz mbuo lingh wuonh aengx cuotv seix siang-yungz jiex. Mbuo cuotv seix i nzunc. Taux mbuo daic naaic, mbuo sin daic, mv baac mbuo lingh wuonh duqv njoux. Dongh la'kuqv oc, cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc, cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc. So mbuo hnangv naaiv duqv zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh caux guangc zuiz. Yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux da'10. How can we obtain eternal life and forgiveness? Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Za'gengh sienx nyei fai maiv sienx? Mbuo sienx naaiv yiemc Ging-Sou nyei fai mv sienx oc? Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Zeiz nyei, Yesu zoux Ziouv. Yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo jangx taux gorngv oc, naaiv norm hnoi maaih norm hnoi se weic zuqc mbuo duqv houc Ziouv Yesu pa'nangh. Dongh la'kuqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh daic, siouc kouv haic weic mbuo dauh dauh. Maanc mienh, ninh daic weic maanc mienh. Mv baac meih ganh lengc jeiv oc, maaih jiu tong, gorngv relationship, meih ganh oix zuqc sienx. Mv zeiz gorngv ninh daic bun weic maanc mienh lorqc, meih mbuo naaic gaux, meih mv zoux haaix nyungc, mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Meih ganh lengc jeiv nyei zuqc zipv. Lengc jeiv za'gengh zuqc sienx gorngv ninh za'gengh daic, ninh za'gengh benx Ziouv, ninh za'gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn. Yaac en Ging-Sou gorngv oc, za'gengh sienx za'gengh nyiemc, mbuo cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cingx daaih haih caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Dongh jiex yie gorngv hnangv nor caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Ndaangc mbuo haih caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo da'yietv mbuo zuqc sienx gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh njiec baamh gen, ndaam mbuo nyei zuiz, daic yiem ziepc nzaangc jaax, aengx pa'nangh nzuonx tin-dorngh. Maaih yiemc Ging-Sou gorngv dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaic mv zeiz mbuo ziangh, Ziouv Yesu ziangh yiem mbuo, weic zuqc ninh div mbuo mi'aqv, div mbuo daic mi'aqv oc. So ninh ziangh, mbuo caux jienv ninh ziangh, ninh daic, mbuo caux jienv ninh daic. Dongh hnoi mbuo sienx ninh wuov. Hnangv nor mbuo maiv zuqc gamh nziex weic zuqc hnangv mbuo zien duqv zipv ninh nor, yiem mbuo nyei ziangh maengc mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv zuqc ngorc. Mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh. Mbuo duqv njoux, mbuo lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Mbuo nyei sin se ih zanc mbuo yiem jienv kouv nyei lorqc. Nqa'haav laai yie oix juix yiemc Ging-Sou bun mbuo oc. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 38 yiemc, 39. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic, fai nqa'haav hingh nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic, yie yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv, Giduc Yesu, biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh maiv hnamv. Aamen. Maiv dungx nzauh, mienh muoz-doic, longc hnyouv sienx. Maiv dungx muangx ga'hlen mienh nduov mbuo. Mbuo sienx taux daauh taux mueiz, kouv nyei lorqc. Yiem naaiv baamh gen mv kouv leh, Ziouv Yesu zungv mbuox ziangx mbuo oc. Mbuo buangh sic yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc naaiv baamh gen mbuo yiem jienv ziangh hoc maiv zeiz mbuo yiem nyei yietc liuz. Cingx daaih mbuo buangh deix sic. Ziouv Yesu ninh ganh benx Tin-Hungh zungv ninh buangh deix sic, mbuo yaac zuqc buangh nyei oc. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh ih hnoi nyei doz. Tov Tin-Hungh ganh, Singx Lingh ganh biux mengh bun taux meih mbuo yietc zungv oc ih hnoi. Tov Tin-Hungh nyei fuqv, ninh nyei hnamv bun taux mbuo. Yie maaih diuh lengc jeiv nzung.